Suami kita fakir miskin, ini suami kita fakir miskin, dia berhak menerima zakat, tapi lantaran dia tidak sholat, jangan dikasih zakat, tidak berhak menerima zakat. Di mana kata Ustaz? Buka dalam kitab Tazkiratul Qutni. Apa kata Nabi? "La tahillu zakatu li tarikis sholat." Tidak halal zakat diberikan kepada orang yang tidak sholat. Lalu apa kata Nabi selanjutnya? "Wala tujalisuhum." Jangan kamu sekedudukan dengan orang yang tidak sholat. Baru, kok turun siksa dari langit, kena kita yang ikut sholat. Jan sampai lalok di suami yang tak sembahyang lai. Sampai duduak sajo tak buliah oleh Nabi Muhammad. Buka dalam kitab Tazkiratul Qutni. Tak boleh kagak tu tu. Sallu ma'al musallin. Salatlah kamu beserta orang-orang yang salat. Ah, hukum dia sembahyang berjamaah, Bapak Ibu. Ah, hukum apa? Pak, ah, hukum sembahyang berjamaah apa? Bu, ah, hukum sembahyang berjamaah, Bu. Nah, iduik je kau. Apo hukum salat berjamaah, Bu? Ayo sana. Iya, kurangi 100. Apo hukum salat berjamaah, Pak? Iya, kurangi 200. Hukum salat berjamaah terbagi dua. Satu, wajib. Dua, sunat muakkad. Wajib, wajib kifayah. Kapan? Kalau satu kampuang, satu nagari, ndak ado urang sumbayang bajamaah, maka penduduk nagari itu berdosa. Baitu hukum kifayah. Paham dak, Bu? Wajib kifayah dalam satu kampuang. Tapi kalau per kelompok, musala ko salat berjamaah, musala tu ndak. Masjid tu lain, masjid tu ndak. Di situ lain, siko ndak. Itu jatuh kepada sunat muakkad. Eh, saking wajibnyo salat berjamaah. Kecek Abdullah bin Umi Maktum, "Ya Rasulullah, iya, wahai Abdullah bin Umi Maktum, ambo ko urang tuo, wahai Rasul. Jarak rumah ambo daripado masajik jauah, wahai Rasul. Bagaimana kalau saya salat sendirian, sorang jo ambo sumbayang di rumah, baa, wahai Rasul?" Urang buto, indak ado urang tukang bimbiang, jarak rumah jauah daripado masajik. Kok sumbayang sorang jo ambo sorang di rumah, baa, Rasul? Ah, jawab Rasul, "Wahai Abdullah bin Umi Maktum, di wakatu urang makumandangkan azan di masjid, lai tadanga dek talingo engkau?" "Oh, jaleh, wahai Rasul, suara azan jauah, tadanga ka talingo ambo wakatu ambo barado di rumah." Apa kata Nabi? "Kalau begitu, wahai Abdullah bin Umi Maktum, walaupun engkau buta, walaupun tidak ada orang tukang bimbiang, engkau harus sembahyang di masjid, walaupun tidak pakai tukang bimbiang." Berarti wajib sembahyang berjamaah apa ndak? Bapak-bapak, ibu-ibu, lah sabali urang azan, ndak datang sampai sembahyang. Eh, ketahuilah, bapak-bapak dan ibu, kamu lebih buta daripada Abdullah bin Umi Maktum.